Wel, yn gyntaf, diolch iawn I chi am droi allan heddi. Dwi'n wirioneddol diolchgar. Mae gymaint o bobl yn dangos gymaint o barch at y Gymraeg yn rhoi amser I ymgyrchu dros y Gymraeg. Dyma'r... Gadewch chi'n bryngir beth yw'r cyd-destun. 1991, oedd 75% o boblogaeth Gwynedd yn siarad Gymraeg. Erbyn y flwyddyn 2001, oedd hwnna wedi syrthio I 69%. Erbyn y gyfrifiad diwetha, oedd yn 65.4%. Dyma cadarnlu'r Gymraeg. Ac eto, tri sir yng Nghymru lle gwelwyd y dirywiad mwyaf, y trydydd oedd Gwynedd, yr ail oedd Ceredigion, a'r cynta o Sir Gar. Dyma'r raddfa, y raddfa'r dario sy'n digwydd ar y Gymraeg. A dyna pam, cyfeillion, mae yn argyfwng arnyn ni. A mae'r angen I gwleidyddion ni sylweddoli hynny. Argyfwng go iawn yw hi. Mae yna llawer iawn gormod o bobl efallai'n cwyno bod y Gymdeithas yn rhy negyddol. Wel, er bod ni wedi colli tir, mae yna gymaint o gyfoeth gan ein diwylliant ni I gynnig. A mae'r rhaid yn dysgu Gymraeg yn sylweddoli hynny ac yn gwerthfawrogi hynny efallai mwy na llawer iawn o Gymru Gymraeg. Dyna pam dwi mor falch o rannu llwyfan gyda aelod cynulliad ac arweinyddiau Cymru fel Ianwod a Neil McAvoy. Dyma bobl sydd yn gallu gweld cyfoeth y diwylliant sydd yn haeddiant I bob un plentyn yng Nghymru a dim jyst i'r rhai bobl. Dyna pam y rhaid ni gael addysg gyfal Gymraeg I bawb. Mae yna bygythiadau difrifol yn ein gwynebu ni. Ac un o'r pethau mwyaf hirt a welwyd yn y blynyddoedd diwethaf yma oedd y penderfyniad yma gan rhywun yn San Steffan a trosglwyddwyd I Lywodraeth Caerdydd I lunio fformiwla targedu tai, nifer o dai ar gyfer adeiladu yn bob un rhan o Cymru. Rhywun mewn swyddfa yng Nghaerdydd nath llunio fformiwla ac anfonwyd y fformiwla yna allan I bob un o'r dirdod I weithredu ar i'r rhan nhw. Doedd dim byd yn fwy rhwystredig I fi a siarad gyda gynghorwyr a siarad gyda prif swyddogion cynllunio ar draws Cymru a clywed nhw'n dweud nad oedd gyda nhw y gallu na'r grym I wneud dim am sefyllfa yna. Mae bai Llywodraeth Cymru oedd hyn. Aethon ni at lygad y ffynon, aethon ni at Carl Sargent, at Carwyn Jones, at Rosemary Thomas, mae angen enwi y gweision sifil sydd yn wrth Gymreig, at Rosemary Thomas, a herio nhw. Be gafwyd oedd wrth I nhw? Ond anna, yr awdurdod lleol sydd yn gyfrifol, nid di, oedd na gêm yn mynd ymlaen. Awdurdod lleol yn beio Llywodraeth Cymru, Llywodraeth Cymru yn beio awdurdod lleol. Wel, gadewch I ni fan hyn bod yn gwbl glir heddi, mae cyfrifoldeb awdurdodau cynllunio I wylunio strategaeth tai ar gyfer ardaloedd nhw. A dwi'n mynd I dyfynnu un o enillion y gymdeithas dros y flwyddyn. Dwi'n mynd I dyfynnu o lywodraeth o lythyr Carl Sargent, Ebrill y Degfed, aeth I bob sir yng Nghymru. Er mwyn osgoi unrhyw amheuon yn y dyfodol, rhaid I awdurdodau cynllunio lleol wrth iddyn geisio darparu a gwer faint o dai sydd y bydd eu hangen, dadansoddi'r holl ffynonellau dystiolaeth berthnasol yn gyntaf, yn hytrach na dibynnu'n unig ar amgen y syniadau aelwydydd Llywodraeth Cymru. Felly, mae'r cyfrifoldeb ar ein cynghorau ni. Job nhw yw e I wylunio'r strategaeth ac I selio'r strategaeth yna ar anghenion lleol. Cychwyn gyda asesiad o angen lleol. Mae'n braf iawn gen I bod yma heddi I ganmol Cyngor Sir Gwynedd am cychwyn ar y broses o wneud hynny. Eisoes, mae'r amgen y syniadau ar ôl I ddyn gan Llywodraeth Cymru wedi dod lawr 20%. Mae'n cychwyn I dwyna, be mae'r siroedd eraill? Lle mae nhw yn termau herio y targedau bond I grifwyll yma y daeth lawr iddyn nhw? Dwi eisiau gweld yr un peth yn Sir Gar, yng Ngheredigion, yn Môn, yn Nimbych ac ym mhob sir arall.
beth yn y byd mae 800 o dau yn bodlwydd ym wedi gwneud I ymateb enghenion tai, pobol tlawd, ardaloedd yr arfordir a hyl yn arbennig. Dim byd o gwbl. Wythnos nesa, bydd Llywodraeth Cymru yn gweithi drafft bil cynllunio. Dyn ni'n rhagweld, bydd drafft bil cynllunio yr unrhyw fath bys yn Lloegr. Mae swyddogion Llywodraeth Cymru isio bywyd hawdd. Cymeryd y drafft o Lloegr, rhoi'r gair Cymru yno ac yna trosglwyddo fo I Llywodraeth Cymru ac I bobl Cymru. Dim dyna'r math o arweiniad, y math o bil cynllunio sydd ei angen arno ni. Dwi isio bil cynllunio sydd yn dangos yn glir. Mae cyfrifoldeb Llywodraeth ac awdurdod lleol yw adnabod anghenion tai yn yr ardal leol, ymateb anghenion pobl lleol ac yna sicrhau bod yna strategaeth clir I sicrhau bod tai ar gael sy'n fforddiadwy I bobl yn yr ardal o'i ddwyneb. Dim fater o adeiladu tai yn unig, ond adnewyddu a gwella'r stoc tai sydd gyda ni. Dim fater o ddim rhoi taw ar werth ar tai newydd, ond sicrhau bod yna modd adeiladu ac adeiladu hen dau heb taw. Rhywbeth hollol, hollol simir, gellir ei wneud. A dyna'r math o weithred y byddan ychwanegu at y gwaith sy'n ar gael I adeiladwyr lleol ac I bobl eraill yn yr ardal leol. Dyna'r math o weithgarwch byddan ychwanegu at y nifer o swyddi sy'n ar gael fel trydanwyr, plymwyr, adeiladwyr ac yn y blaen. Gwella'r stoc tai sydd o gwmpas ni mynyn. Edrych ar tiroedd oddi fewn I trefi ac adeiladu ar hynny cyn cychwyn yr adeiladu stoc o'r newydd. Dyn ni'n galw ar Llywodraeth Cymru sy'n rhaid bod y bil cynllunio yn cychwyn gyda asesiad o angen lleol. Bod y Gymraeg yn ystyriaeth berthnasol yn y bil cynllunio a bod na hunan asesiad o effaith iaith ar gynlluniau adeiladu. Er mwyn sicrhau bod ein cymunedau ni yn diogel ar gyfer y dyfodol. Nawr mae prif weinidog Cymru wedi cymeryd cyfrifoldeb dros y portffolio iaith. Os felly, be dyn ni'n disgwyl oddi wrth y fo ydy arweiniad. Beth ydy arweiniad dyn ni wedi gael dros y 20 mis diwetha yn termau mateb i'r argyfwng yma? Siop siarad o gynhadledd a chwarae gwmpas efo chydig o gannoedd. Bach mwy o arian ar gyfer mentrau iaith, bach llai o arian ar gyfer y Cymraeg oedolion. Dyna'r math o'r arweiniad dyn ni wedi gael. Y gwir plaen amdani, dros gan Carwyn Jones, dim arweiniad. Does gynno dim gweledigaeth, does gynno dim digon o wyllus da, a does gynno dim asgwr yn cefn I sefyll I fyny dros y Gymraeg. A dwi'n deitho chi, dyle pob un Cymro Cymraes Cymraeg ystyried o ddifri. Gallwn ni ddim ymddiried y Gymraeg yn wylo gwleidydd o'r math yma a'r plaid fel yna. Mae angen I ni gael gwleidydd sy'n dangos arweiniad clir dros y Gymraeg. Felly Carwyn Jones, dim asgwr cefn, cheli baby arweiniad, ewch allan ar ffordd a gadewch chi ar rhywun arall y lle sy'n gwybod beth sy'n ei wneud.